Business model transformation. การเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจ A large opportunity exists for Australian organizations to use new and powerful technologies, artificial intelligence AI and cloud technologies, to มีโอกาสมากมายสำหรับองค์กรของออสเตรเลียในการใช้เทคโนโลยีใหม่และมีประสิทธิภาพปัญญาประดิษฐ์AIและเทคโนโลยีกล่าวว่า competitiveness. ความสามารถในการแข่งขัน This book showcases inspirational Australian case studies in order to inspire Australian and non-Australian organizations to undertake the challenge. หนังสือเล่มนี้แสดงกรณีศึกษาที่สร้างแรงบันดาลใจของออสเตรเลียเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้องค์กรในออสเตรเลียและองค์กรนอกออสเตรเลียดำเนินการตามความท้าทาย This book synthesizes the key learnings and contrasts those with the conventional wisdom on this topic. The book also defines what AI and cloud-based business transformations are and what they can do for businesses. นี้หนังสือยังกำหนดว่าการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจบนAIและคลาวด์คืออะไรและพวกเขาสามารถทำอะไรให้กับธุรกิจได้บ้าง Furthermore, it explains why it is imperative that businesses should address the business opportunities of these technological advancements. Furthermore, it explains why it is imperative that businesses should address the business opportunities of these technological advancements. นอกจากนี้ยังอธิบายว่าทำไมจึงมีความจำเป็นที่ธุรกิจควรจัดการกับโอกาสทางธุรกิจของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้ Without going into the technical details any more than the literacy that is necessary for business leaders. Finally, it also includes international best practice case studies beyond the usual suspects. ครอบครัวนอกจากนี้ยังรวมถึงกรณีศึกษาแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดระหว่างประเทศนอกเหนือจากผู้ต้องสงสัยตามปกติ This book provides guidance and motivation for business executives, managers, and students interested in innovating and transforming their businesses through the use of the two critical new technologies. หนังสือเล่มนี้ให้คำแนะนำและแรงจูงใจสำหรับผู้บริหารธุรกิจผู้จัดการและนักศึกษาที่สนใจในการคิดค้นและเปลี่ยนแปลงธุรกิจของตนผ่านการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่สำคัญ2ประการ Danny Samson, P.1, Ph.D., has been Professor of Management at the University of Melbourne for over 3 decades, teaching and researching in decision sciences and operations supply chain management. Danny Samson P.1 Ph.D. เป็นศาสตราจารย์ด้านการจัดการที่ University of Melbourne มานานกว่า3 ทศวรรษสอนและวิจัยด้านวิทยาศาสตร์การตัดสินใจและการจัดการห่วงโซ่อุปทานการดำเนินงาน He has published over a dozen books and 150 research papers. He started his career as a chemical engineer in the petrochemical sector, from which he has strong interests in manufacturing, technology development, and innovation management. เขาเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นวิศวกรเคมีในภาคปิโตรเคมีซึ่งเขามีความสนใจอย่างมากในด้านการผลิตการพัฒนาเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรม He has worked extensively in 5 continents as a board member, advisor to senior executives, executive educator, and consultant in a variety of industries including banking and insurance, automotive, oil and gas, building. เขาทำงานอย่างกว้างขวางใน5 ทวีปในฐานะสมาชิกคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้บริหารระดับสูงนักการศึกษาสำหรับผู้บริหารและที่ปรึกษาในหลากหลายอุตสาหกรรมรวมทั้งการธนาคารและการประกันภัยยานยนต์อาคารน้ำมันและก๊าซ Engineering, and health hospitals, as well as providing high-level advice to governments. His most recent publications have ให้คำปรึกษาระดับสูงแก่รัฐบาลสิ่งพิมพ์ล่าสุดของ been เขา in the areas of strategic leadership, innovation, and entrepreneurship, and implementing strategic change. อยู่ในพื้นที่ของความเป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์นวัตกรรมและการเป็นผู้ประกอบการและการดำเนินการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ Alon Ellis, B.Lec,
BSc CompSci, is a senior partner in Deloitte's strategy consulting business, monitor Deloitte, and primarily focuses on Alon upfront Ellis enterprise และ strategy PhD design, ภาษาอังกฤษ as เป็นหุ้น organizations ส่วน look to อาวุโส transform ใน Deloitte themselves. Strategy Consulting Business Monitor Deloitte และมุ่งเน้นไปที่การออกแบบกลยุทธ์ระดับองค์กรล่วงหน้าเป็นหลักเนื่องจากองค์กรต่างๆต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง He began his career in a startup, focused on bringing analytical advancements in price optimization and lifetime value modeling to the insurance industry. เขาเริ่มต้นอาชีพของเขาในบริษัทสตาร์ทอัพที่มุ่งเน้นการนำความก้าวหน้าด้านการวิเคราะห์มาใช้ในการปรับราคาให้เหมาะสมที่สุดและการสร้างแบบจำลองมูลค่าตลอดอายุการใช้งานให้กับอุตสาหกรรมประกันภัย He has since transitioned to a variety of other areas of management consulting including innovation and operations, and has worked in transformation and line roles in industry. เขาได้เปลี่ยนไปเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดการด้านอื่นๆที่หลากหลายรวมถึงนวัตกรรมและการดำเนินงานและได้ทำงานในการเปลี่ยนแปลงและบทบาทสายงานในอุตสาหกรรม He has also gained experience across a range of additional industries including banking, telecommunications, logistics, and transport, and worked extensively in the US, the UK and Australia. นอกจากนี้เขายังได้รับประสบการณ์จากหลากหลายอุตสาหกรรมเพิ่มเติมเช่นการธนาคารโทรคมนาคมโลจิสติกส์และการขนส่งและทำงานอย่างกว้างขวางในสหรัฐอเมริกาสหรัฐอาณาจักรและออสเตรเลีย Stuart Black, BSE, BA, Economics, MBA, is an Enterprise Fellow at the University of Melbourne. Stuart is also finalizing his PhD at the University of Melbourne. เมลเบิร์น สจวต.กำลังจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น Stuart's research interest is in business model disruption and data, with a particular focus on governance and application of the secondary use of data. ความสนใจในการวิจัยของสตูเอิร์ตอยู่ที่การหยุดชะงักของโมเดลธุรกิจและข้อมูล โดยเน้นไปที่การกำกับดูแลและการประยุกต์ใช้ข้อมูลรอง Prior to returning to academia, Stuart spent 30 years in professional services. ก่อนที่จะกลับไปทำงานด้านวิชาการ สจวต.ใช้เวลา 30 ปีในการบริการระดับมืออาชีพ Anderson Consulting, A.T. Kearney and Deloitte, and Industry, retiring as a senior partner of Deloitte Australia. Anderson Consulting และ Kearney และ Deloitte แทน Industry เกษียณอายุในฐานะหุ้นส่วนอาวุโสของ Deloitte Australia. Over that time, Stuart worked with clients across Asia, Australasia, Europe, and North America, on strategy, operations and strategic IT issues for clients in industries such as automotive, financial services, oil and gas. ในช่วงเวลานั้นสจวต.ทำงานร่วมกับลูกค้าทั่วเอเชียออสเตรเลียยุโรปและอเมริกาเหนือเกี่ยวกับกลยุทธ์การดำเนินงานและประเด็นด้านไอทีเชิงกลยุทธ์สำหรับลูกค้าในอุตสาหกรรมต่างๆเช่นยานยนต์บริการทางการเงินน้ำมันและก๊าซ and telecommunication. และโทรคมนาคม Business model transformation. การเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจ The AI and cloud technology revolution. การปฏิวัติเทคโนโลยี AI และคลาวด์Preface. ก่อนหน้า We wrote this book to highlight the large opportunity that exists for Australian organizations to use new and powerful technologies. เราเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อเน้นย้ำถึงโอกาสมากมายที่มีอยู่สำหรับองค์กรของออสเตรเลียในการใช้เทคโนโลยีใหม่และมีประสิทธิภาพ To transform their businesses to keep pace with or ahead of the leading edge of competitiveness.
พื่อพลิกโฉมธุรกิจของตนให้ก้าวทันหรือล้ำหน้ากว่าคู่แข่ง Of course, the other side of that coin is the threat of what will likely occur to laggards who are doing little or nothing about technology-enabled transformations when their competitors are. แน่นอนอีกด้านหนึ่งของเหรียญนั้นคือหัวข้อของสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นกับผู้ล้าหลังที่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในขณะที่คู่แข่งของพวกเขากำลังทำอยู่ We are not the first to reflect on this challenge, either locally or globally. We believe that a certain conventional wisdom has developed about how Australian organizations should respond to the challenge. เราเชื่อว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมบางอย่างได้พัฒนาขึ้นเกี่ยวกับวิธีที่องค์กรในออสเตรเลียควรตอบสนองต่อความท้าทาย Whilst we agree with much of this conventional wisdom, we want to challenge this across 5 specific elements, as shown in Figure 0.1. We will expand on this concept throughout this book. มากแต่เราต้องการท้าทายในสิ่งนี้ใน5องค์ประกอบเฉพาะดังแสดงในรูปที่ 0.1 เราจะขยายแนวคิดนี้ในหนังสือเล่มนี้ We believe the time to act on this change in perspective is now. เราเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องดำเนินการในเรื่องนี้เปลี่ยนมุมมองอยู่ในขณะนี้ In much of the rest of the developed world, such transformations are moving apace, and since much of competition is global these days, local laggards have only a limited time until their lack of global competitiveness is found out. ในส่วนที่เหลือของโลกที่พัฒนาแล้วการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวกำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเนื่องจากในปัจจุบันการแข่งขันส่วนใหญ่อยู่ในระดับโลกจดหมายท้องถิ่นจึงมีเวลาจำกัดจนกว่าจะพบว่าขาดความสามารถในการแข่งขันระดับโลก To illustrate international developments, we have compiled case studies of well-known incumbent businesses that have seized the opportunity to remake themselves, including their business model, customer offerings, and cost structures. เพื่อแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในระดับสากล เราได้รวบรวมกรณีศึกษาของธุรกิจที่เป็นที่รู้จักซึ่งได้คว้าโอกาสในการปรับปรุงตัวเองรวมถึงรูปแบบธุรกิจข้อเสนอของลูกค้าและโครงสร้างต้นทุน Enabled by these technologies, including Rolls-Royce, Samsung, Netflix, Bank of America and Asia's DBS Bank. เปิดใช้งานโดยเทคโนโลยีเหล่านี้ได้แก่ Rolls-Royce, Samsung, Netflix, Bank of America และ DBS Bank ของเอเชีย We have interviewed executives and compiled 14 Australian case studies of companies that have proactively transformed on the back of AI and/or cloud technologies. เราได้สัมภาษณ์ผู้บริหารและรวบรวมกรณีศึกษาของบริษัทในออสเตรเลีย 14 บริษัทที่เปลี่ยนแปลงเชิงรุกด้วยการเพิกเฉยต่อเทคโนโลยีกล่าวว่า These case studies come from highly varying-sized organizations, across many sectors and industries, and are each quite unique in terms of the context and opportunity set that was involved. กรณีศึกษาเหล่านี้มาจากองค์กรขนาดต่างๆกันในหลายภาคส่วนและหลายอุตสาหกรรมและแต่ละกรณีมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันในแง่ของบริบทและโอกาสที่เกี่ยวข้อง Some focused on new products services, others on process transformation, and yet others on whole of business model renewal. บางส่วนมุ่งเน้นไปที่บริการผลิตภัณฑ์ใหม่บางส่วนมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงกระบวนการและบางส่วนมุ่งเน้นไปที่การต่ออายุรูปแบบธุรกิจทั้งหมด These case studies were selected because they demonstrate what was and hence what can be achieved, along with the positive outcomes for customers, presenting. กรณีศึกษาเหล่านี้ได้รับการคัดเลือกเนื่องจากแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เป็นไปได้และด้วยเหตุนี้สิ่งที่สามารถบรรลุได้พร้อมกับผลลัพธ์เชิงบวกสำหรับลูกค้าที่นำเสนอ
primarily through a combination of improvements in cost, quality service, delivery, availability, innovation, and flexibility agility. These operational and โดยพื้น market-oriented ฐานแล้วผ่าน improvements การผสม translate ผสาน into an improved bottom-line outcome for stakeholders. พร้อมใช้งานนวัตกรรมและความยืดหยุ่นความคล่องตัวการปรับปรุงการดำเนินงานและการตลาดที่มุ่งเน้นแปลเป็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นสำหรับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย In principle, we acknowledge in Chapter 1 that there is nothing new about incorporating new technologies to achieve radical innovation, which is what AI and cloud can bring. โดยหลักการแล้วเรารับทราบในบทที่ 1ว่าไม่มีอะไรใหม่เกี่ยวกับการรวมเทคโนโลยีใหม่เพื่อให้เกิดนวัตกรรมที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆและกล่าวว่าสามารถนำมาได้ As indeed these are the key technologies at the heart of the fourth industrial revolution, not the first. แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีหลักที่เป็นหัวใจของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4ไม่ใช่ครั้งแรก It is worth recalling what happened to organizations that did not embrace previous waves of new technology, with relatively recent examples being Kodak and Blockbuster. เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์กรที่ไม่ยอมรับคลื่นเทคโนโลยีใหม่ก่อนหน้านี้ตัวอย่างล่าสุดคือ Kodak และ Blockbuster who were run over by new technology adopters with more attractive consumer offerings and superior cost structures. ผู้ซึ่งรับเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่ด้วยข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับผู้บริโภคและโครงสร้างต้นทุนที่เหนือกว่า Once boards of directors and executives, even those in local oligopolies, can clearly see the compelling motivational reasons for acting on AI and/or cloud-enabled business transformation, critical next questions are how much to do. เมื่อคณะกรรมการและผู้บริหารแม้แต่ผู้ที่อยู่ในโอลิโกโปลีท้องถิ่นสามารถเห็นเหตุผลที่สร้างแรงบันดาลใจที่น่าสนใจอย่างชัดเจนสำหรับการดำเนินการกับ AI และหรือการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจที่เปิดใช้งานบนกล่าวว่าคำถามต่อไปที่สำคัญก็คือจะทำอย่างไร What to do, and how to do it. In terms of how ต้อง much, ทำอย่างไร we และ have ทำอย่างไร deliberately used the term transformation because the opportunity threat does not warrant incremental. ในแง่ของจำนวนเงินเราจงใจใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการคุกคามโอกาสไม่ได้รับประกันว่าจะเพิ่มขึ้น Efforts and only minor shifts, but rather presents itself for significant and radical innovations. ความพยายามและการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยแต่นำเสนอตัวเองสำหรับนวัตกรรมที่สำคัญและรุนแรง For example, Bank of America radically altered its service offerings, its cost structures, its workforce skill sets and how it transacts business with tens of millions of customers. ตัวอย่างเช่น Bank of America เปลี่ยนแปลงข้อเสนอบริการโครงสร้างต้นทุนพนักงานชุดทักษะและวิธีการทำธุรกรรมทางธุรกิจกับลูกค้า10 ล้านคน Rolls-Royce fully transformed from selling machinery, jet engines, Rolls-Royce พลิกโฉมจากการขายเครื่องยนต์ไอพ่น to servitist power by the hour using cloud and AI to offer a radically different and indeed extended service that transformed both its revenue and cost structures, with AI and cloud being the underlying engine of that growth. เพื่อความอยู่รอดในอำนาจของเขาในแต่ละชั่วโมงการใช้กล่าวว่าและอะไรเพื่อนำเสนอบริการที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงและขยายออกไปอย่างแท้จริงซึ่งเปลี่ยนทั้งโครงสร้างรายได้และต้นทุนโดยกล่าวว่าและกล่าวว่าเป็นกลไกพื้นฐานสำหรับการเติบโตนั้น Our local case studies, mostly Australian businesses but also including 2 public sector and 1 not-for-profit, also transformed their business models through AI and/or cloud-enabled innovations. กรณีศึกษาในท้องถิ่นของเราซึ่งส่วนใหญ่
เป็นธุรกิจในออสเตรเลียแต่ยังรวมถึงภาครัฐ2 แห่งและอีก1 องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรก็เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจของพวกเขาด้วยนวัตกรรมล่วงหน้าหรือที่ใช้ระบบคลาวด์ We identified a number of antecedent capability factors that were generally common to those organizations that successfully transformed. เราระบุปัจจัยด้านความสามารถที่มีอยู่ก่อนแล้วจำนวนหนึ่งซึ่งโดยทั่วไปแล้วองค์กรเหล่านี้ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลง That provided insights and indeed should be used to challenge board directors and executives about their transformation readiness. ที่ให้ข้อมูลเชิงลึกและควรนำไปใช้เพื่อท้าทายคณะกรรมการและผู้บริหารเกี่ยวกับความพร้อมในการเปลี่ยนแปลง From these, leaders can assess which capabilities they should be addressing and ramping up as they prepare their transformation strategies. ผู้นำรุ่นสามารถประเมินความสามารถที่พวกเขาควรจัดการและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่พวกเขาเตรียมกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงWe note that in our fast-changing world and business environment, technological change is only one of the macro forces acting on entities. เราทราบดีว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและสภาพแวดล้อมทางธุรกิจของเราการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเป็นเพียงหนึ่งในพลังระดับมหาภาคที่กระทำต่อหน่วยงานต่างๆ With others being dramatically shifting work and consuming patterns brought on by the COVID-19 pandemic, climate change impacts and geopolitical forces. In ในขณะที่คนอื่นๆกำลังเปลี่ยนรูปแบบการทำงานและการบริโภคอย่างมากซึ่งเป็นผลมาจากผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่แพร่ระบาดของ COVID-19 และอิทธิพลทางการเมืองวิธี In such highly dynamic times, it is more than ever the case that standing still in terms of business models and business strategies is actually going backwards in relative terms. ในช่วงเวลาที่มีผลวัดสูงเช่นนี้การหยุดนิ่งในแง่ของรูปแบบธุรกิจและกลยุทธ์ทางธุรกิจนั้นกลับถอยหลังในแง่สัมพัทธ์มากกว่าที่เคย Many Australian businesses, including our case-studied organizations, have already grasped the nettle and are making effective use of AI and/or cloud to significantly transform. ธุรกิจในออสเตรเลียหลายแห่งรวมถึงองค์กรกรณีศึกษาของเราเข้าใจแล้วและกำลังใช้ AI และหรือคลาวด์อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ These businesses recognize that such new technologies are not just what start UPS, e.g. fintechs, do, but that there is an imperative for incumbents to progress them in innovative ways. ธุรกิจเหล่านี้ตระหนักดีว่าเทคโนโลยีใหม่ดังกล่าวไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่บริษัทสตาร์ทอัพอย่าง DGFINTEX ทำแต่ยังมีความจำเป็นสำหรับผู้ครอบครองตลาดที่จะพัฒนาพวกเขาด้วยวิธีการที่เป็นนวัตกรรมใหม่ Further, we observe that for those organizations that have not yet started or done much technology-enabled transformation, it is never too late to start, until it actually and literally is too late. นอกจากนี้เราสังเกตเห็นว่าสำหรับองค์กรเหล่านั้นที่ยังไม่ได้เริ่มต้นหรือทำการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีมากมายมันไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นจนกว่าจะสายเกินไปจริงๆ And one experiences a Kodak moment of the worst kind. และประสบการณ์ครั้งหนึ่งคือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของโคแดก We note in our innovation chapter that Scotiabank in Canada was the last of the major Canadian banks to undertake a digital/cloud/AI transformation. เราทราบในบทนวัตกรรมของเราว่า Scotiabank ในแคนาดาเป็นธนาคารแห่งสุดท้ายของแคนาดารายใหญ่ที่ดำเนินการแปลงโฉมด้วยAIแบบสแลบนคลาวด์แบบดิจิทัล Yet in recent years has substantially closed what was a significant gap in its offering and processes. แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้ปิดช่องว่างที่สำคัญในข้อเสนอและกระบวนการต่างๆ That chapter on innovation connects, in concept and practice,
the important nexus of transformation, innovation, and the technology enablers that produce the sweet spot that constitutes best practice. บทเกี่ยวกับนวัตกรรมนั้นเชื่อมโยงแนวคิดและการปฏิบัติเข้ากับ Nexus ที่สำคัญของนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงและตัวเปิดใช้งานเทคโนโลยีที่สร้างจุดที่น่าสนใจซึ่งถือเป็นแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด On a positive human and personal note, we observed that for those organizational leaders who have embraced and accomplished AI and/or cloud-enabled transformations, there is great satisfaction that comes from such achievements. 1. เมื่อพิจารณาในแง่บวกของมนุษย์และส่วนบุคคลเราสังเกตว่าสำหรับผู้นำองค์กรเหล่านั้นที่ยอมรับและบรรลุการเปลี่ยนแปลงที่เปิดใช้งานหรือระบบคลาวด์มีความพึงพอใจอย่างมากที่มาจากความสำเร็จดังกล่าวหนึ่ง Providing new services, or reducing wasteful use of resources, or reaching customers in a new way that provides them with new or added elements of utility is a matter of great executive and managerial satisfaction. การให้บริการใหม่หรือการลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองหรือการเข้าถึงลูกค้าด้วยวิธีใหม่ที่ให้องค์ประกอบประโยชน์ใหม่หรือเพิ่มเติมเป็นเรื่องของความพึงพอใจของผู้บริหารและผู้จัดการที่ดี N. On top of the business performance parameter. และเหนือกว่าพารามิเตอร์ประสิทธิภาพของธุรกิจ These executives and their organizations took some well-considered risks in exploring and changing, requiring courage and proactivity, knowing that not everything that they tried was going to work, such that when it does. ผู้บริหารและองค์กรเหล่านี้มีความเสี่ยงในการสำรวจและเปลี่ยนแปลงโดยต้องใช้ความกล้าหาญและความกระตือรือร้นโดยรู้ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่พวกเขาพยายามจะได้ผลดีเมื่อเป็นเช่นนั้น The satisfaction of achievement is high. The lessons to be learned from those organizations such as Seek, Kogan, Scope, Services NSW, Canning Vale, and our other case studies, are presented to stimulate and guide executives in their forward business journey. บทเรียนที่ต้องเรียนรู้จากองค์กรเหล่านั้นเช่น Kogan, Scope Services และ NSW, Canning Vale และกรณีศึกษาอื่นๆของเราจะนำเสนอเพื่อกระตุ้นและที่แนะผู้บริหารในเส้นทางธุรกิจของพวกเขาไปข้างหน้า We wish to inspire Australian business leaders, current and emerging, to act on the opportunity. เราปรารถนาที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้นำธุรกิจของออสเตรเลียทั้งในปัจจุบันและที่เกิดขึ้นใหม่ดำเนินการในโอกาสนี้ And we wish to use positive case studies articulating how local companies have successfully made such a transformation as a means to provide comfort and motivation to other business leaders that it can be done. และเราต้องการใช้กรณีศึกษาในเชิงบวกที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทในท้องถิ่นประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอย่างไรเพื่อมอบความสะดวกสบายและแรงจูงใจให้กับผู้นำธุรกิจรายอื่นๆที่สามารถทำได้ Naturally, such a journey is not successful without the support of a wide range of individuals. First, แน่นอนว่าการเดินทางดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย First, we would like to thank our Australian case study participants for their time and their candid statements about their journeys. In each case, the participants were very positive about our cause, and we thank them for their support. ไปตรงมาเกี่ยวกับการเดินทางของพวกเขาในแต่ละกรณีผู้เข้าร่วมมีความเห็นเชิงบวกอย่างมากเกี่ยวกับโครงการของเราและเราขอขอบคุณพวกเขาสำหรับการสนับสนุนของพวกเขา There are also a number of other individuals involved in the development of the book. นอกจากนี้ยังมีบุคคลอื่นๆอีกจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหนังสือเล่มนี้ We would like to thank Jack Rayuman for making a couple of critical introductions, Jeremy Smith and Andrew Dick for managing that thankless task of trying to keep us on track. เราขอขอบคุณแจ็คเรย์แมนสำหรับการแนะนำที่สำคัญ 2-3 รายการเจอร์มีสมิธและแอนดรูว์สำหรับการจัดการงานที่ไร้ค่าของพวกเขาในการพยายามติดตามเรา 1. Danny was a board member 20 years ago of the public insurance company Transport Accident Commission, TAC, in Victoria, that transformed as a matter of the Third Industrial Revolution,
from largely paper-based to digitalist. หนึ่งแดนนี้เป็นสมาชิกคณะกรรมการเมื่อ 20 ปีที่แล้วของบริษัทประกันภัยสาธารณะ Transport Tax Commission Tech ในรัฐวิกตอเรียซึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 3 จากกระดาษเป็นส่วนใหญ่สู่ดิจิทัล That significantly improved cost, speed, and services. นั่นคือต้นทุนความเร็วและบริการที่ดีขึ้นอย่างมาก Introduction to AI/cloud-enabled business transformation. ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ AI/Cloud ช่วยให้สามารถเปลี่ยนแปลงธุรกิจได้ The opportunity. โอกาส The invention and deployment of new technologies have been providing organizations with competitive advantages, when they are successful, for many hundreds of years, and some would argue for many thousands of years. การประดิษฐ์และการปรับใช้เทคโนโลยีใหม่ทำให้องค์กรมีความได้เปรียบในการแข่งขันเมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จมาเป็นเวลาหลายร้อยปีและบางคนก็แย้งว่าเป็นเวลาหลายพันปี Early technologies seem very unexciting in today's context, yet the same principles of technology-based advantages have existed for a long time. เทคโนโลยีในยุคแรกนั้นดูไม่น่าตื่นเต้นนักในบริบทปัจจุบันเขามีหลักการเดียวกันของข้อได้เปรียบตามเทคโนโลยีที่มีมาเป็นเวลานาน A very simple early example is the wheelbarrow, that gave its originators, some 2,000 years ago, significant productivity advantages, whether for commercial or military purposes. ตัวอย่างแรกที่เรียบง่ายมากคือรถสาลีที่ให้ประโยชน์แก่ผู้ริเริ่มเมื่อ 2,000 ปีก่อนในด้านผลผลิตที่สำคัญไม่ว่าจะเพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้าหรือการทหาร For efficiently distributing goods with higher productivity rather than simply carrying them. เพื่อการกระจายสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพด้วยผลผลิตที่สูงกว่าแทนที่จะถือไว้เฉย The ancient Egyptians developed paper and writing, levers and pulleys, and core sciences including mathematics, geometry, medicines, and astronomy, that spurred all sorts of new technologies and products. ชาวอียิปต์โบราณพัฒนากระดาษและขันโยกสำหรับเขียนและรอกตลอดจนวิทยาศาสตร์ที่ด้อยประสิทธิภาพเช่นคณิตศาสตร์เรขาคณิตยารักษาโรคและดาราศาสตร์ซึ่งกระตุ้นเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทุกประเภท The ancient Greeks developed and deployed numerous types of technologies including machines with gears, bronze casting, and the use of steam. ชาวกรีกโบราณพัฒนาและใช้เทคโนโลยีหลายประเภทรวมถึงเครื่องจักรที่มีฟืนการหล่อทองสำริดและการใช้ไอน้ำ More recently, the agricultural combine harvester increased farm productivity manyfold, releasing large proportions of workforces to engage in other forms of industrial production. ไม่นานมานี้เครื่องเก็บเกี่ยวแบบผสมผสานทางการเกษตรได้เพิ่มผลผลิตในไร่นาอย่างมากมายปลดปล่อยแรงงานจำนวนมากเพื่อมีส่วนร่วมในการผลิตทางอุตสาหกรรมในรูปแบบอื่น To think of harvesting wheat or similar grain at scale without such mechanization in a modern economy is nonsensical, because of the advantages that such technologies bring. ๆการนึกถึงการเก็บเกี่ยวเราหรือเมล็ดพืชที่คล้ายคลึงกันในปริมาณมากโดยไม่มีการใช้เครื่องจักรในระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่นั้นเป็นเรื่องไร้สาระเนื่องจากข้อได้เปรียบที่เทคโนโลยีดังกล่าวนำมาให้ More recently, low-cost robots, 3D printing, and a raft of information and communication technologies, ICT, have led to both evolution and transformative revolution of manufacturing industries. ไม่นานมานี้หุ่นยนต์ต้นทุนต่ำการพิมพ์3มิติและเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจำนวนมาก ICT ได้นำไปสู่วิวัฒนาการและการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมการผลิต Supply chains and their participants. ห่วงโซ่อุปทานและผู้เข้าร่วม Similarly in service sectors, that now comprise the bulk of our economy, new technologies related to ICT have bloomed in the past 50 years, and particularly in the past 20.
ในทำนองเดียวกันในภาคบริการที่ปัจจุบันประกอบด้วยเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของเราเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับ ICT ได้แพร่หลายในช่วง 50 ปีที่ผ่านมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา In organizations that process a lot of information at their operating core. ในองค์กรที่ประมวลผลข้อมูลจำนวนมากที่แกนปฏิบัติการ Robotic process automation, RPA, has developed in recent years as a set of software automations that can act as bots to replace human effort in routine. กระบวนการอัตโนมัติของหุ่นยนต์ AI ได้พัฒนาขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยเป็นชุดของซอฟต์แวร์อัตโนมัติที่สามารถทำหน้าที่เป็นเบอร์โทรเพื่อแทนที่ความพยายามของมนุษย์ในกิจวัตรประจำวัน Process steps. CIO Magazine reports on a bank that deployed 300 bots to handle 1.5 million requests per year, being the equivalent of 200 employees, at 30% of the cost. นิตยสาร CIO รายงานเกี่ยวกับธนาคารที่ใช้เบอร์โทร300 ตัวเพื่อจัดการคำขอ 1.5 ล้านคำขอต่อปีซึ่งเทียบเท่ากับพนักงาน 200 คนในราคา 30% ของค่าใช้จ่าย Once such instances are from a business perspective, not unlike the advantages that came from mechanical harvesting in fields that replaced human workforces, or containerization that improved logistics productivity in transport sectors. ตัวอย่างหนึ่งจากมุมมองทางธุรกิจไม่ต่างจากข้อได้เปรียบที่มาจากการเก็บเกี่ยวเชิงกลในไร่นาที่แทนที่แรงงานมนุษย์หรือการบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ได้ปรับปรุงโลจิสติกผลผลิตและภาคการขนส่ง Intelligent automation, that can go much further than RPA, has much to contribute to the future of service sectors, through adding cognitive reasoning power to RPA or other processing capabilities. ระบบอัตโนมัติอัจฉริยะที่สามารถไปได้ไกลกว่า RPA มีส่วนชอช้างไม้เอกแหวนย่ออย่างมากต่ออนาคตของภาคบริการผ่านการเพิ่มพลังการใช้เหตุผลทางปัญญาให้กับ BA ของเราหรือความสามารถในการประมวลผลอื่นๆ Using machine learning and other approaches that bring value creating and competitive advantage. การใช้ Machine Learning และแนวทางอื่นๆที่นำมาซึ่งการสร้างคุณค่าและความได้เปรียบในการแข่งขัน The rise of the modern business organization in the past 200 years has led to tremendous breakthroughs in ever-advancing technologies that serve markets and consumers, hopefully at a profit. การพังอาจขึ้นขององค์กรธุรกิจสมัยใหม่ในช่วง 200 ปีที่ผ่านมาได้นำไปสู่ความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่ในเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าซึ่งให้บริการแก่ตลาดและผู้บริโภคโดยหวังว่าจะได้รับผลกำไร Many of these developments were deployed as products and service innovations. They needed quite sophisticated organizations to resource their scaling up and deployment. พวกเขาต้องการองค์กรที่ค่อนข้างซับซ้อนเพื่อใช้ทรัพยากรในการปรับขนาดและปรับใช้ Millions of lives have been saved by penicillin, not just because it was invented, but also because it was able to be mass-produced and distributed to where it could be effective. เพนิซิลลินช่วยชีวิตคนนับล้านไม่ใช่แค่เพราะมันถูกประดิษฐ์ขึ้นแต่ยังเพราะมันสามารถผลิตจำนวนมากและแจกจ่ายไปยังที่มันจะได้ผล The COVID-19 vaccines are a very modern example of significant innovations that aim to solve a global problem. วัคซีนป้องกันโควิด -19 เป็นตัวอย่างที่ทันสมัยมากของนวัตกรรมสำคัญที่มุ่งแก้ปัญหาระดับโลก Innovation brings advantages when inventions are effectively harnessed, find a market and are deployed at scale, and the other side of the coin is that in competitive markets, where there is relative advantage, there is also relative disadvantage. นวัตกรรมนำมาซึ่งข้อได้เปรียบเมื่อสิ่งประดิษฐ์ได้รับการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพค้นหาตลาดและปรับใช้ตามขนาดและอีกด้านหนึ่งของเหรียญก็คือในตลาดที่มีการแข่งขันซึ่งมีความได้เปรียบสัมพัทธ์ก็ย่อมมีข้อเสียสัมพัทธ์เช่นกัน An extreme example was of a world-leading, well-branded photographic equipment company called Kodak.
ตัวอย่างที่รุนแรงคือบริษัทอุปกรณ์ถ่ายภาพแบรนด์ชั้นนำระดับโลกที่ชื่อว่า Kodak From cameras to photographic paper to chemicals and processing centers, Kodak was a global player in manufacturing and services, yet was run over by its failure to embrace the technological shift to fully digital photography. ตั้งแต่กล้องถ่ายรูปไปจนถึงกระดาษภาพถ่ายไปจนถึงสารเคมีและศูนย์แปรรูป Kodak เป็นผู้เล่นระดับโลกในด้านการผลิตและบริการแต่ล้มเหลวในการยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีไปสู่การถ่ายภาพดิจิตัลอย่างเต็มรูปแบบ This, meaning going out of business completely, was indeed transformational for Kodak and all its stakeholders. ความหมายนี้คือการออกจากธุรกิจโดยสิ้นเชิงถือเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงสำหรับ Kodak และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด The rise of information technologies, and the capabilities they bring. การเพิ่มขึ้นของเทคโนโลยีสารสนเทศและความสามารถที่พวกเขานำมา Prior to 1970, most innovation was considered to be related to new products, and some attention was given to new processes of manufacturing. ก่อนปี 1970 นวัตกรรมส่วนใหญ่ได้รับการพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ใหม่และมีการให้ความสนใจกับกระบวนการผลิตแบบใหม่ Examples abound such as the steam engine, the internal combustion petrol engine, electricity, the jet engine. ตัวอย่างเช่นเครื่องยนต์ไอน้ำเครื่องยนต์เบนซินสันดาปภายในไฟฟ้าเครื่องยนต์ไอพ่น Ingenious process innovations such as line flow manufacturing and assembly and standardized shipping containers, these famous examples all are characterized by their high degree of tangibility. และนวัตกรรมกระบวนการอัจฉริยะเช่นการผลิตและการประกอบแบบไลน์โฟลว์และตู้คอนเทนเนอร์สำหรับขนส่งแบบยืนตัวอย่างที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ล้วนโดดเด่นด้วยความสามารถในการจับต้องได้ในระดับสูง They are physical products or the means of producing them. They are physical products or the means of producing them. They are physical products or the means of producing them. เป็นผลิตภัณฑ์ทางกายภาพสำหรับวิธีการผลิต We note that as factories and distribution systems became ever more efficient, during the past 200 years, consumers have been increasingly able to exert demand for pure services, being intangible consumption items. เราทราบดีว่าในขณะที่โรงงานและระบบกระจายสินค้ามีประสิทธิภาพมากขึ้นในช่วง 200 ปีที่ผ่านมาผู้บริโภคมีความต้องการบริการที่บริสุทธิ์มากขึ้นซึ่งเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จับต้องไม่ได้ Major growing service industries include tourism, health, and education, yet there are now a myriad of services available and new ones gaining popularity all the time, such as in the past decades, personal coaches for executives, personal trainers. อุตสาหกรรมบริการหลักที่กำลังเติบโตได้แก่การท่องเที่ยวสุขภาพและการศึกษาแต่ปัจจุบันมีบริการมากมายมหาศาลและมีบริการใหม่ๆที่ได้รับความนิยมตลอดเวลาเช่นในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาโค้ชส่วนตัวสำหรับผู้บริหารเทรนเนอร์ส่วนตัว Information and media services. บริการข้อมูลและสื่อ Online entertainment and gaming, and a host of pure services from accounting to home food delivery, cleaning and gardening, that households and business now outsource. ความบันเทิงและเกมออนไลน์และโฮสต์ของบริการแบบเพียรตั้งแต่บัญชีไปจนถึงการจัดส่งอาหารที่บ้านการทำความสะอาดและการทำสวนที่ครัวเรือนและธุรกิจต่างจ้างจากภายนอก Many of these services are partly or substantially enabled by information systems. Business outsourcing has grown a great deal this century, also enabled by information systems. การเอาท์ซอร์สทางธุรกิจได้เติบโตขึ้นอย่างมากในศตวรรษนี้โดยระบบสารสนเทศก็เปิดใช้งานเช่นกัน
Computing and information systems that became useful on a broad scale around 50 years ago have helped to facilitate such services growth. ระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในวงกว้างเมื่อประมาณ 50 ปีที่แล้วได้ช่วยอำนวยความสะดวกในการเติบโตของบริการดังกล่าว A bank CEO once told us that if not for computers we would need every person in the workforce, just to process the volume of transactions that underpins our exchange economy. โอเคคุณเคยบอกเราว่าถ้าไม่ใช่สำหรับคอมพิวเตอร์เราต้องการให้ทุกคนในทีมทำงานเพียงเพื่อประมวลผลปริมาณธุรกรรมที่สนับสนุนเศรษฐกิจการแลกเปลี่ยนของเรา Indeed, over the past 30 years, much of the gain in productivity in OECD economies, that is occurring very much now in developing economies, is the result of information systems-based improvements within and between organizations. แท้จริงแล้วในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาผลผลิตส่วนใหญ่ในประเทศกลุ่ม OECD ที่เกิดขึ้นน้อยอย่างมากในขณะนี้ในประเทศกำลังพัฒนาเป็นผลมาจากการปรับปรุงระบบสารสนเทศภายในและระหว่างองค์กร The early breakthroughs were of fast calculation at scale, efficient storage and retrieval of data, and then from 1980, computers and information systems, IS, became themselves transformed into ICT systems. ความก้าวหน้าในช่วงแรกคือการคำนวณขนาดใหญ่การจัดเก็บและการดึงข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากนั้นในปี 1980 คอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศที่ฉันทำก็กลายเป็นระบบ ICT Through electronic networking and then the Internet. ผ่านระบบเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์และอินเทอร์เน็ต We are now in the age where certain decisions, such as in particular types of bank lending and insurance underwriting, can be more effectively made by computers. ขณะนี้เราอยู่ในยุคที่การตัดสินใจบางอย่างเช่นการปล่อยสินเชื่อของธนาคารและการรับประกันภัยบางประเภทสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ Software algorithms, than humans. Furthermore, many of the applications that make such decisions have developed over time, with the applications continuing on well past the time that their original programmers retired. นอกจากนี้แอปพลิเคชันจำนวนมากที่ทำการตัดสินใจดังกล่าวได้พัฒนาไปตามกาลเวลาโดยแอปพลิเคชันยังคงดำเนินต่อไปในช่วงเวลาที่โปรแกรมเมอร์ดั้งเดิมของพวกเขาเกษียณ With the platform technologies that are rapidly developing, new services that made effective use of computing power developed fast. Outsourcing became a big ด้วยเทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่กำลังพัฒนาบริการใหม่อย่างรวดเร็วซึ่งใช้พลังการประมวลผลอย่างมีประสิทธิภาพเทศกาลที่พัฒนาขึ้นการเอาท์ซอร์สกลายเป็นเรื่องใหญ่ thing and it can be argued that just as containerization in shipping facilitated global product outsourcing and trade growth, the Internet led to global services outsourcing. สิ่งและอาจเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าเช่นเดียวกับที่การบรรจุตู้สินค้าในการขนส่งช่วยอำนวยความสะดวกในการเอาท์ซอร์สสินค้าทั่วโลกและการเติบโตทางการค้าอินเทอร์เน็ตก็นำไปสู่การเอาท์ซอร์สบริการทั่วโลก Australian banks, telcos, and indeed anyone were able to move their back office to anywhere in the world and achieve significantly lower costs, and sometimes better service. ธนาคารเทลโคสและใครก็ตามในออสเตรเลียสามารถย้าย BACK Office ไปที่ไหนก็ได้ในโลกและทำให้มีต้นทุนที่ต่ำลงอย่างมากและบางครั้งก็ได้รับบริการที่ดีขึ้น Architects and engineers could specify and design structures in Australia, then get the necessary detailed work done overnight on the other side of the globe at low cost. สถาปนิกและวิศวกรสามารถระบุและออกแบบโครงสร้างในออสเตรเลียจากนั้นรับงานที่มีรายละเอียดที่จำเป็นให้เสร็จในชั่วค่ำคืนในอีกด้านหนึ่งของโลกด้วยต้นทุนที่ต่ำ Many services providers found that if they did not engage in such activities, they were at significant relative disadvantage. Global outsourcing became efficient and as widespread as global product sourcing, thanks to ICT capabilities. การจัดหาระบบคลาวด์มีประสิทธิภาพและแพร่หลายเทียบเท่ากับการจัดหาผลิตภัณฑ์ทั่วโลกด้วยความสามารถของ ICT Business Model Innovation นวัตกรรมรูปแบบธุรกิจ
Technologies and business market forces that seek ever more advantage move fast and are highly dynamic. เทคโนโลยีและกลไกของตลาดธุรกิจที่แสวงหาข้อได้เปรียบมากขึ้นนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและมีไดนามิกสูง Whereas innovation was mostly about products a century ago, and significantly about services more recently, to this we must now add business models themselves. ในขณะที่นวัตกรรมส่วนใหญ่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เมื่อศตวรรษที่แล้วและส่วนใหญ่เกี่ยวกับบริการเมื่อเร็วๆนี้เราต้องเพิ่มโมเดลธุรกิจด้วยตนเองเพื่อสิ่งนี้ By business model, we mean the very structure of a business and how it survives and prospers, including its assets, processes and products. รูปแบบธุรกิจของฉันเราหมายถึงโครงสร้างของธุรกิจและวิธีการอยู่รอดและประสบความสำเร็จรวมถึงสินทรัพย์กระบวนการและผลิตภัณฑ์ Services, its competitive positioning, and its means for attracting customers, generating revenues and incurring costs, its distribution channels, as well as its relationships with suppliers and ecosystem partners. บริการตำแหน่งการแข่งขันและวิธีการในการดึงดูดลูกค้าการสร้างรายได้และต้นทุนที่เกิดขึ้นช่องทางการจัดจำหน่ายตลอดจนความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์และพันธมิตรในระบบนิเวศ In the International Best Practice chapter of this book, we describe how Rolls-Royce serviced its jet engine business, moving. ในบทแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในระดับสากลของหนังสือเล่มนี้เราได้อธิบายว่า Rolls-Royce รอดพ้นจากการเคลื่อนตัวของธุรกิจเครื่องยนต์ฟิตเจอร์ได้อย่างไร From selling engines and hardware to selling and servicing maintaining engine propulsion by the hour. ตั้งแต่การขายเครื่องยนต์และฮาร์ดแวร์ไปจนถึงการขายและการบริการรักษาแรงขับของเครื่องยนต์ทุกชั่วโมง Similarly, we trace Netflix's evolution, or perhaps more correctly revolution, from DVD distribution, using snail mail, to cloud-enabled streaming service and content producer. ในทำนองเดียวกันเราติดตามวิวัฒนาการของ Netflix หรืออาจถูกต้องกว่านั้นปฏิวัติจากการจำหน่าย DVD โดยใช้จดหมายหอยทากไปยังบริการสตรีมมิ่งและผู้ผลิตเนื้อหาที่เปิดใช้งานระบบคลาวด์ These and other transformations could not have happened effectively without modern technologies, especially AI and cloud. การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้และอื่นๆไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพหากไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยเฉพาะ AI และคลาวด์ They give powerful evidence, as do our other international case studies, see Chapter 4, of DBS Bank, Samsung, and Bank of America of how cloud and AI can enable highly valuable transformation. พวกเขาให้หลักฐานที่ทรงพลังเช่นเดียวกับกรณีศึกษาระหว่างประเทศอื่นๆของเราดูบทที่ 4 ของกระเป๋า DBS Samsung และ Bank of America ว่าคลาวด์และ AI สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีคุณค่าสูงได้อย่างไร Many highly innovative new business models have been created this century, notably Amazon, Uber, Airbnb, Facebook, Google, and a host of others. รูปแบบธุรกิจใหม่ที่มีนวัตกรรมสูงจำนวนมากได้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Amazon, Uber, Airbnb, Facebook, Google และโฮสต์อื่นๆ It is instructive to briefly examine what they did that was innovative, and what was kept the same as in conventional offerings. คำแนะนำให้ตรวจสอบโดยสังเกตว่าพวกเขาทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่และสิ่งใดที่คงไว้เช่นเดียวกับการถวายทั่วไป 1. Amazon began selling books online, needing to draw on and enabled by the Internet, electronic payment systems and postal physical distribution systems. 1. Amazon เริ่มขายหนังสือออนไลน์โดยจำเป็นต้องอาศัยและเปิดใช้งานโดยระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ทางอินเทอร์เน็ตและระบบกระจายสินค้าทางไปรษณีย์ It could profit from a superior cost structure, offer a wider range and convenient delivery and extend its services. สามารถทำกำไรจากโครงสร้างต้นทุนที่เหนือกว่ามอบช่วงกว้างกว่าและสะดวกต่อการจัดส่งและบริการเพิ่มเติม For example,
It provided book reviews and data-informed customized purchasing recommendations, such that traditional companies such as Borders were left in its dust. ตัวอย่างเช่นเขาให้บทวิจารณ์หนังสือและข้อมูลที่แจ้งให้ทราบคำแนะนำการจัดซื้อที่ปรับแต่งได้ซึ่งบริษัทแบบดั้งเดิมเช่นพรมแดนถูกทิ้งไว้ในฝุ่นผง What worked for books at Amazon quite quickly moved and extended to just about everything else. สิ่งที่ใช้ได้ผลกับหนังสือที่ Amazon ค่อนข้างรวดเร็วและขยายไปถึงอย่างอื่น Further new businesses and business models were added, including third-party selling, cloud services and many other offerings. มีการเพิ่มธุรกิจและรูปแบบธุรกิจใหม่เพิ่มเติมซึ่งรวมถึงการขายของบุคคลที่3บริการคลาวด์และข้อเสนออื่นๆอีกมากมาย Interestingly, what did not change with Amazon book sales was the actual book, until Kindle was developed. ที่น่าสนใจสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงกับการขายหนังสือของ Amazon คือหนังสือจริงจนกระทั่ง Kindle ได้รับการพัฒนา Same book product, different ways of getting it, additional services that go with it, and clearly the market has spoken, just ask Borders shareholders. Amazon makes extensive use of advanced ICT, especially AI and และตลาดได้พูดอย่างชัดเจนเพียงแค่ขอบของผู้ถือหุ้น Amazon ใช้ ICT ขั้นสูงอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะ its own cloud. เมฆของตัวเอง 2. Uber created a network effect of personal transport offerings, and while Uber and its competitors have grown dramatically, the service is not that different to long-existing taxi services. ดูเกิดสร้างผลกระทบเครือข่ายของข้อเสนอการขนส่งบุคลากรและในขณะที่ Uber และคู่แข่งเติบโตขึ้นอย่างมากบริการนี้ไม่ได้แตกต่างจากบริการแท็กซี่ที่มีอยู่มานาน And the use of a vehicle to transport people as a service is certainly over 120 years old. Uber's business model relies on advanced ICT and could not exist without it. รูปแบบธุรกิจของนัมเบอร์อาศัย ICT ขั้นสูงและไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากปราศจากมัน Pure ride-sharing goes even further, where Uber uses paid drivers. Pure ride-sharing uses ICT to connect regular drivers of vehicles with those needing a ride in real time, offering obvious cost advantages. การแบ่งปันการเดินทางที่บริสุทธิ์ยิ่งไปกว่านี้ที่ใดก็ตามที่เคยใช้เดรเวอร์แบบชำระเงินการแบ่งปันการเดินทางอย่างแท้จริงจะใช้ ICT เพื่อเชื่อมต่อผู้ขับขี่ยานพาหนะทั่วไปกับผู้ที่ต้องการโดยสารแบบเรียลไทม์ซึ่งให้ข้อได้เปรียบด้านต้นทุนที่ชัดเจน 3. Airbnb uses ICT to create a market for casual rental of accommodation, and what is new is the business model of how demand and supply is efficiently connected online. Airbnb 3. ใช้ ICT เพื่อสร้างตลาดสำหรับการเช่าที่พักแบบไม่เป็นทางการและสิ่งใหม่คือรูปแบบธุรกิจที่เชื่อมโยงอุปสงค์และอุปทานอย่างมีประสิทธิภาพทางออนไลน์ Using existing accommodation assets that are indeed not new. It's a pure business model play, now competing with and dwarfing the capacity of the world's largest hotel chains. หากโมเดลธุรกิจของคุณเล่นตอนนี้แข่งขันกับความจุของกลุ่มโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก 4. Apple revolutionized many things, including how consumers accessed music and video content through its online distribution service iTunes and then Apple TV. 4 จุดของการปฏิวัติแต่เผลอมีหลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงวิธีที่ผู้บริโภคเข้าถึงเนื้อหาเพลงและวิดีโอผ่านบริการจัดจำหน่ายออนไลน์ iTunes และ Apple TV. Others, such as Spotify, have also further innovated here. Music is still music, as are movies, and consumers still want to listen and watch as before. เพลงก็ยังเป็นเพลงเหมือนหนังของเราและผู้บริโภคก็ยังอยากฟังและดูเหมือนเดิม